There we go. Lev dormi, ki pozision? Korek, Hamish Ramdari depi Personal Trainer Elite. La, zordi, ki nou pou fer, nou pou koz lor TRX. Kifer mo koz lor TRX? Parski mo trouve mintnan, sa koumans large boukou dan Moris. E mo'nn remarke, kan dimoun pe train lor la, zot pa pran prekosion, ni zot pe prepar zot lekor pou zot kapav deal ar sa. Mintnan, konpran enn zafer, right? Avek sa bad boy la, right? Enn top lexersis, hein? Me selman kapav ou kor, ou bizin konn tini ou core muscles, ok? Si ou core pa solid, ou gagn problem lor la. Get mo explik zot ki pou arive, right? Si zot core pa solid, zot riske koumsa, ok? Sa, move form sa. Parski ki fer, ou core pa tenir bien, bizin la, ok? Lekor drwat. Sa li drwat konpletman, ok? Lerla ou tini, ou pran ou bann zepol, ou isi deryer, ou tini li koumsa. Lerla ou sa bout la, ou koumadir enn bout plans la, ou solid, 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 solid. Si ou pa fer atansion, e ou kan ou koumsa, ou pe glise. Ou kapav etir bann misk, la zot gagn bann douler ki fode pa, zot gagn bann desirer ki fode pa. Ok? Alor, fer tre atansion. Mintnan, seki mo la, zordi, mo anvi koz ar zot, se tou sinpleman kouma zot kapav prepar zot lekor avan zot fer enn TRX, ok? Mintnan, seki mo pou fer, mo pou demontre enn plank, ok? Alor, desann anba, zot la, ok? Kan zot dan sa pozision la, right? Fer sir sa spine la drwat, drwat, ok? E la, la li drwat. Mo fesie, mo ser li bien, mo ser mo mole, mo ser mo bann quads, ok? Avek mo pous mo pwagne dan later. Right? Savedir mo la, mo tini la, solid, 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 solid. Mo tini la. Letan mo kone mo kapav res pandan 1 minit dan sa pozision la, right? Zot pran boutey dilo. Mwa, mo abitie servi de boutey, zordi enn sel boutey nou servi, ok? Alor, seki mo pran, ki mo fer ek sa boutey la, mo rant dan mo plank. Right? Pran de boutey la. Lev lao, mo desann. Lev lao, mo desann. Mo fer 10 repetision. Sanz lame. Monte, desann. Monte, desann. 10 repetision. Sur le kote. Monte, desann. Monte, desann. 10 repetision. Lot lame la osi parey. Lerla nou pran boutey la, kote lipie. Enn, de, trwa. Ok, zot fer sa osi 10 fwa. Ok, zot ale koumsa. Savedir zot fer de lame devan, lame deryer, lame vinn tous lipie, zot tou fer li 10 fwa, ok? E koumsa, zot devlop sa strength ki bizin ena la, pou zot kapav fer sa TRX la, ok? Si zot ena kik komanter, kik kontribision pou fer, silvouple, met li anba dan komanter. E si zot anvi mo koz lor bann lezot ekipman, pa ezite, demann mwa, mo pou ed zot. E rapel bien, pas tou mo bann video tou bann kamarad. Si zot konn kikenn ki servi TRX, silvouple, fer li get sa video la. Kouma zot tou kone, mwa mo rol, sinpleman mo la pou mo ed Morisien viv enn lavi meyer. E mo anvi fer mo best. E mo swet zot tou enn bon weekend. E take care. Ale, right. Live Army, bless.